halaman 636 ya, Mas? 636. Salam. Parhalado HKBP Kebayoran Baru pasahaton tabe dohot horas madihamu di nama dohoti pesta perningotan di hananaik ni Tuhan Yesus na di garejaon dohot di inganat tabe atong tapara di marohata martangiang nahohom mahita satokin. Amin. Dame madihamu naro di bagasan goar ni Tuhatta. Dame madihamu namian di bagasan goar ni Tuhatta. Marpungu dohita sadarion lau mamestahon parningotan di hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus naung mate jala mulak mangulu sian akka namate. Ajari mahami napunguson boa sarikot di hita mamestahon parningotan di hananaik ni Tuhatta Yesus Kristus. Sasitong na di jodoh hita asa toktong makarikoton ari hananaik ni Tuhatta Yesus di bagasan hapor seota na dos dohot ari hatutubuna ari hamamatena dohot ari haheheonna. Hobar tu nata surat di buku na badiay danga dong jolma na manaik tu surgo dung jolomate dohot mulak mangolu songot Tuhatta Yesus. Sian mulana sahat ro di ujung ni hasianganon. Holat Tuhan Yesus dosa sadasa na manaik tu surgo jala hundul di siamun ni debata ama pargogo na sohatu dosani. Bagas nai atong amorao artisaran dohot parbinotoani di hita udut tusi beha domat parangehon pangakusioni di ngoluta siganupari. Ingot ma hananaik ni Tuhatta Yesus tu surgo lau paradehon inganan nahot di hita ido surgo hasonangani goklas ni roha dohot hamuliaon alai adorak sotar hicat ibana tubanwa gijang disuruh rohita asa dohot gabe sitidangi ni Kristus jala hataido na gabe tema di acara perningotanon asa unang holan mamerengi dopak gijangi hita alai asa taulahon hata ni Tuhani maka tidak kon saluhut pambainan ni debata di bagasan Yesus Kristus Tuhatai alani rap itai de homma Yesus do raja na boloni.
sangat Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do didok Tuhani, bahenok kudo sogot na mo nangirap do tau hudul di habang saki, songonaw na mo nangi jala hudul rap dohot damang di habang sanay. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak ni na tumimbuli, naong manaik tu banwagi jang jala hudul tu siamun ni debata, say suru matod di parbadia tu rohanami, asa iba na toktong mga jari hami. Lehon matuhami parhalado na burju tu hatam, pargogoi man nasida, asa toktong diradoti nasida ulaon na jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni sibolisi. Asa tungrarat harajaonmu di hasianganon, pai masude musum peak ditoru nipatmu. Say pamo nang mahami sa luhut na manaluhon do sa dohot hamatean marhite-hiteho, ay hodo na mangolu dohot na manggonggoming rap dohot amay dohot tod di porbadia. Amen. Hudul maham. Marindi mahita siyan buku Eden nomor 714 ayat 4. Tuhan Yesus si paluan parmahani ngomong Tuhan Yesus si paluan yang terasa molong. Patik ni debata di pesta perningotan di hananaik ni Tuhan Yesus, iman na tersurat di konfesi HKBP tahun 1996 bidu 5 taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo parjolo. Ditoppa debatado jol manang inganan permianan dohot inganan pangulaon na di Portibion. Songo sada Musa ayat 2:5-1-15. Ibana dona puna sude na mangalehon hangoluan tu sude na tinopanay. Inganan pangulaon ni jolmay ima darat laut dohot tajak kajang manang langit nang ruang angkasa. Dilehon debata do huaso tu jolmay lau paulihon Portibion di bagasan tanggung jawab nago. Dilehon iba nanang parhataan uning-uningan parhinaloan kesenian dohot parbinotoan songon ula-ula ni jolma. Songoni aturan lau mamuji debata dalan pauliulihon dohot pajagarhon parsaoran ni jolma asalam patar marbungaran harajaon ni debata marhite kebudayaan na. Alai sitlahon do kebudayaan namar lauk hapsi pelebeguon dohot namaralo tuhata ni debata. Paduahon ulaon ni Yesus Kristus paluaho jolmai nasa natinopay songoni Portibio sadiri
Sian Kolose sada ayat 15 sahatu 20, dohot Rom walu ayat 10 sia sahatu tolu puluh tolu. Marhiteon tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude na tinoppa ni debata manang melestarikan asabui ibana mangula hipas dohot marsonak-sonang manang sejahtera. Taalo doaka usahon na manegai lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau ditombak manang harangan. Taalo doaka usahon na mangalituki aek dohot awang-awang manang udara, nang aek panirisan manang limba, na marisi rasun sian aka pabrik-pabrik, marhite na so mga turehon halalao ni aek panirisani dohot pencemaran udara. Pola gabi manegai aek si inumon dohot parhosaan ni jolma manang polusi pencemaran lingkungan. Pasalmen 104 ayat sada 120 dohot pangukapon 22 ayat sada dohot 2 ima sahatna atong martani yang mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon nahobarto patikmi. Amen. Marede mahita sian buku Eden nomor 172 ayat sada. Rap jongjong mahita. Oh Jesus, tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sa habadiaon mi manopoti jala manganggukod dosa nami. Macay jojo dohuar saki hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dakku haholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang docod diri nami hubay kami.
baheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saleleng nileleng nai. Alay na mapurus mahami noaing tu asin ni roham na godangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhut na. Sayurupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guar munabadiai. Ale Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Satok kidohu tadi koko, alai pa pungupungok kumahomu se marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpiar ni murukku hutabuni hobohiku satok kim maradopoko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng ni leleng na asiaku ho, ninna Jahoba si paluaho. Hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Udul maham. Marende mahita sian buku Eden nomor 57 ayat 2. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di pesta hana naik ni Tuhan Yesus sadarion nienet sian Efesus sada memuka sian ayat 15 satu ayat 20 tajahama marsorik-soring. Asa aupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamu na disaluhut akkana badia. Dang masadi au mandok ngauliate sialahamu marningot hamu dina martangia ngau. Anggiat di leon debata ni Tuhan Yesus Kristus ama ni hasangaponi Tuhamu todi hapistaran dohot pangkapon manada ibana. Dipatiur mamata ni rohamuna asa dibotohamu rumang ni arta sihirimon sian panjuon nai ro disurung ni hasangapon siteanon ni akan nabadiai.
asa ditadahamu hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita, akka na porsya siya pakorhon ni hagogoon na namarmuliay, ay di Kristusido diulahon debata, di na pinahehenay iba na siyan namate, jala dipahudul na ito siya muna di bagasan banwa gidjangi. Tugijang ninasa harajaon dohot waso, nang hagogoon dohot hamulyaon, nang tugijang ninasa goar na tarhataon, dadaholan di hasyanganon, dohot do dinarasogot. Saluhut na do dipatuduk tutoro ni patna, jala dipabangki do ibana na mga tasi sa sude, gabe ulo ni huryai, ido pamatang na namanggohi ibana, asagohan na sa sude na dibagasan saluhut na. Ido sahat na, martua do na tumangihon hata ni debata, jalan na upyopsa. Amen. Maredde mahita siyan bukoy edde nomor siya pulalu ayat sada. Rap jong mahita. Pesta parningotan di hananay ni Tuhan Yesus, jo do pasingoton hita asa toktor marpos ni roha taringo tu arisugot naong pinarade ni debata di hita. Buasa ikon jolo masa akasitaonon ningolut taon. Buasa ikon masa di hita wabah COVID-19 songoni lelengna. Dadaholan marganggu ni roha hita ala ni wabah COVID-19 dohot do hita muse marukil diakka parkarejoan studi dohot sudena rikot dingolutta siganupari. Borat nai manaon paru kilo na songoni godangna. Behado carata boy margogo asa toktong marpos ni roha dohot makirim taringot tungoluta di arisogot na pinarade debata di hita. Pos marohata ay dangadong nasotar patupa debata iba na do tutu mga lehon gogo di tonga-tonga ni parukiloni asa toktong parsidohot hita mamaritahon barita na uli tunasan na tinoppa. Jala hinorhon ni huwaso dohot holong ni roha na ido, jaloot taari sugot na daw dumenggan, asal maolo hita satia di ibana marsihohot. Tahatidak ko mahaporsya tay songon na hinatidak ko ni dongat ta sa haporsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, nato mo palangi dohot tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di porbadia, andorak sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hao pinor silang, na tuhat tubanwa torudong ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhundul tu siamun ni debata Jehovah. Amanay pargogo na suhatu dosani, disima ibana pa'y mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsya ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, do dihasasaan ni dosa, do dihatay na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak naong mate, do dihanguluan na sorasuda. Amen. Udul maham.
Boa-boa Sadarion Kamis tanggal 10 Mei 2020 sada ima ari pesta perningotan hananaik ni Tuhan Yesus duksipul jamita pasahat peleat tujolo dohita bait tupakta tu ulaon pengembangan masyarakat. Songoni mabua-bua dihita atong taingot bemay mauliatin. Marede mahita sian buku ede nomor 100 ayat sada dohot udutna huhut papungepelean 1A dohot sada B. Damai ini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus. Lasmarohatam. Luas dope hita pa Jepang. Patu paun sadaulan na bulon lima pesta parningotan. Di hana naik ni Tuhan Yesus. Tu Banua Gicang. Laos membuktikan dadaholan nahehe banasian hamatiani. Laos pabotohon memang holan ibana do. Nasian Banua Gicang
rotu banua toru tumopot hita patu paun hasisan dosa laos sahat musetu banua gijang. Satu-satunya penganjur agama di dunia ini. Hanya dia yang tahu. Kalau ditanya apa itu surga, ya dia yang tahu. Maka dia mengajarkan kepada kita pengharapan surgawi. Barita nauli di pesta Tasadarion di enetsen evangelium ni Lukas bindu 24 ayat 44 ton sahat tu 50 hujahama di tonga-tonga tangi hukamuma hatani di bata. Jadi nina ibana mamaddo nasida onma akahataku nahuto nahot tuhamu ujurap do peau do tamu ikon jupang do salut na natar surat taringot tuau di patik ni si Musa dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai maruha nasida asa dia tusi natar surati dunginin nama mandok nasida songonodo tar suratian manaon na porsuk do Kristusi jala hehe sian namate diari patuluhon jala dibaritahon ma marhite-hite guarna hamu baon ni roha, sekali lagi hamu baon ni roha mangalap hasesaan ni dosa tusude akabangso. Jadi nggak selesai hanya bertobat tapi tidak ada perubahan, tidak ada pengampunan. Begitu. Mamuka sian huta Jerusalem ayat 8:48 sangat takas ahadum di sini ulon ni akan aporsea hamudo maka tidak kocak. Itu pendelegasian yang paling jelas. Jala surokuma songgop tuhamuna pinar baga-baga di damang alaimian mahamudi utaon paima disulukok kamu hagugoon nasian gejangi. Jadi di tugion ibanama nasida ruar tukan Betania dungi di paherbang matangan nama masuk-masuk nasida. Jadi di nama masuk-masuk nasida ibana sirang maibana sian nasida jalat tarhidat tu gijang dungi di soban nasida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi orang yang terberkati marlas ni roha situtu, ya. Jadi toktong mana sida dijurui mamuji-muji debata, dijoro do mamuji-muji debata dah. Itu firman Tuhan yang mengatakan. Huriana niasian ni Tuhan Yesus Kristus. Mari kita maknai turbukon. Di dekade tahun 80 sampai 2000, tahun 2000-an adong dos ada penari yang cukup terkenal di Indonesia jala jujur di mana duta budaya. Nah disuruh menari ke berbagai negara. Seorang pria yang sangat lentik tangannya dan dia boleh menari dengan baik. Dia adalah seorang maestro penari Indonesia Ima Ninitowo. Molohea tabigi guarna. Tarian yang paling sangat dia terkenal di Nahya di Tarihon Ibana Ima tari topeng. 1001 macam topeng dia pernah tarikan dan menunjukkan berbagai karakter. Alani penasaran ni bahado lapatan ni. Dang nini tawakon na neng taidang persoalannya apa itu topeng? Kan begitu. Topeng selalu diartikan adalah orang gotik tidak dana iba seiralat marmiam-miam doi. Tapi ternyata topeng itu selalu memberikan mempunyai satu makna untuk menyembunyikan wajah, karakter, ya kan? Setiap hari. Jadi seringkali makanya ada istilah jangan pertopengkan. Genina? Mempertopengkan, jangan pertopengkan, mempertopengkan, kan begitu. Ternyata topeng ini adalah satu benda yang dibuat sedemikian rupa dosontu pardopahan menyembunyikan pardopahata. Kenapa? Ala raut wajah kita
akan selalu mencerminkan apa yang sian bagasan roh hatta, jala sinar mata kita tidak bisa menutupinya. Kalau mulut bisa berpura-pura berbahasa baik, tapi sinar matamu tidak bisa menyembunyikan gejolak isi hatimu. Maka orang mementingkan topeng. Lalu kenapa Nini Towok menarikan itu? Itu adalah pancaran kehidupan kita. Seringkali ternyata orang berperilaku tidak seperti apa adanya. Selalu ada apanya, kan gitu. Maka molo songonna lemah ibana, mabiar ibana dibotohala ibana lemah, lalu pura-pura galak. Maka Nini Towok mempergunakan topeng yang agak-agak seram, kan gitu. Pura-pura galak gimana? Padahal tidak hebat, asas kelihatan hebat, jala seram, dia lalu membayangkan aksi-aksi na luar biasa. Nini Towok mempergunakan topeng yang lain. Asa songon idaun na burju jala cantik, maka dia mempergunakan topeng yang lain. Di dalam dengan tubuhnya yang satu, dia bisa pertunjukkan 1001 karakter. Ini luar biasa. Ini adalah koreksi terhadap kehidupan kita. Jangan-jangan kita pun sedang bertopeng. Ya kan? Jangan-jangan pun kita sedang, mungkin juga yang hadir pada saat ini ataupun sudah kita yang naboi terhubung kami di kebaktian live streaming on, apakah kita sedang mempergunakan topeng? Karena apa? Mungkin ketika dalam ibadah asa songon kelihatannya sahdu dan kusuk, kita pergunakanlah topeng naburju na menarik mungkin kan, dengan desain-desain yang sedemikian rupa. Asa kelihatan burju lau melakukan pelayanan, maka sering kali kita mempergunakan dan mempertopengkan pelayanan. Untuk apa? Entah, gak tahulah. Alena jelas, ketika kita mau melakukan pelayanan, haruslah selalu dalam rangka kemuliaan Tuhatai. Ido naneng suatu nota, naneng tak ida sian turpukon memaknai kebangkitan Yesus. Alania kadongan, sasitongna hidup kita ini penuh dengan gelombang, dan untuk itu kita harus memiliki kekuatan iman. Kita harus terhubung langsung tutuh hatai asa margogo kita laho menjalani hidup dan kehidupan setiap hari. Asa unang selalu kita mempergunakan topeng-topeng yang justru sesungguhnya semakin memperjauh jarak kita dohot tuhatai. Kristus debata tagan sorok Kristus di ida debata do namasa di tonga-tonga ni hasianganon di paida-ida do sedang songod dia akar raja-raja na manggonggomi di paida-ida do songod dia aka na manggonggomi akan na mangula-ulaon si Ganopari. Adakah ketulusan di sana? Adakah keinginan untuk kebaikan di sana? Molo adong buasa terjadi kelaparan di tengah-tengah negeri yang disebut Gemah Ripah Loh Jinawi, kan gitu, yang penuh dengan kemakmuran. Bahkan Kusplus mengatakan tongkat kayu pun boleh jadi tanaman. Tapi kita juga mendapatkan berita, ada yang belum bisa membaca, ada yang kelaparan, ada yang maaf sampai saat ini akadongatana di suku dalam, na di Papua dan lain sebagainya, baju nape setartuor pe, kan begitu. Di paida-ida Yesus nu sudei, di paida-ida di bata. Oleh sebab itu kalau ini dipertahankan terus, maka kehidupan ini akan berjalan menuju kehancuran. Harus ada yang datang untuk
mensosialisasikan pabotohon muse holong naso halopoani, holong na macai tutu, holong na siat debata, holong agape, naso marlauki, naso menginginkan sesuatu kilas baliknya. Asa unang banget jolmaon tu naduk-duk situ tu asa unang terjadi musai penghancuran song Nabi Nain ni debata di Aek Nasumar. Oleh sebab itu saya harus datang. Dia tempuh jalur kemanusiaan, ya kan? Dipasingot do jolma inian sasitongna. Sebelum debata gabe jolma marumah kot Yesus dipaingot do. Mulai itu asa molo dibutai taida turbukon nakin ya sangat jelas. Dungi ninda mamandok nasida songon ido tarsurat hian mana na porsuk do Kristus jala hehe sian namate kan gitu. Kemudian molo taida musee kan macetakas do didok ikut jupang do salut na tarsurat taringot tuau di patik nisi Musa di panurirang di buku pesalmen dan yang lain sebagainya. Maka datanglah rumah Kristus. Artinya kenapa? Sasitong na dangalana di jodi tua ni hajol maunon. Sasitong na dangalani malo di jol maun marsoba tu di Batamang itu pengampunan dosa. Apalagi molo taida nang riwayat perjalanan kekristenan nang di tahun Batak. Sasitong na boto hamu makadongan. Dia tu ngalani burjunya kau putana jolo dah marsoba tu hatayate. Manang diulaun aka ulaun na yang ulina dinggan godangan. Ay masa do parhatubanan di tanah Batak kan? Itu kan? Dan lain sebagainya. Masa do orang merluat-luat. Lalu apa yang terjadi? Allah tidak pernah melupakan ciptaannya. Allah tidak pernah melupakan wajahnya yang diberikan kepada manusia. Cuman wajah itu seringkali berganti dengan aneka ragam topeng-topeng yang tidak perlu. Lalu Yesus datang. Alania kadongan debata roh tutunga-tunga ni hajol mau tahun bukan dalam rangka untuk dharma wisata. Lalu dia mempertopengkan kedosaan manusia untuk datang, tidak, tapi dia datang dengan kasih agape, kasih Allah. Itu yang mau diajarkan. Odona diajarhon tu tonga-tonga ni hajol mau ni. Asa roh muse damai sejahtera. Dan keinginan setiap orang percaya adalah menikmati shalom. Tapi bukan shalom shopping, aku shalom shopping parorgen doi. Ate shalom ate. Sisiat kudui di Parguru Malua. Ya kan, tapi shalom ini, si shalom ini juga membawa damai. Kalau nggak datang dia merorgen bakacau perminggon kita. Duet mereka dengan bapaknya sekarang. Ya kan gitu. Jadi alania kadongan semua kita ingin shalom. Apa itu shalom? Damai sejahtera. Anggo di bahasa Batak didok mai horas. Ya kan? Ahama horas dia kata Batak. Lobi sian damai sejahtera. Apa bingung gak bilo lampopul lebih lomodor hatta menggunakan kata shalom daripada kata horas. Apa yang guna jolo halak Batak memakai kata horason dengan macam luar biasa. Ngaliling dang pajupang, togon pajupang horas, ya kan? Baru pe pajupang horas, kan gitu. Maluasian pangujunan mang parmaran, waduh, tabrakan si adunan, waduh gimana? Ah horas do, ya kan? Horas. Banyak sekali yang diliputi. Selesai ulaun ujuk menang ulon nahabe, anggap penutup na rap mandok horas mahita kan itu horas. Saya marbedai pejol mah tong marsi horasan kan gitu. Dung saya mertubuk merbedai huta tu huta dungi Roma ka hula-hula do akan tua-tua di huta mardame mamu ada mari dan sinaur mai dungi dung saya bahwa ras mabahasian marsal kuam mai tadi akan humurang kan gitu kira-kira.
aladang di boto halak batak mandok maaf kan gitu, ujungnya didok marsisal puan mak. Ini supaya manusia itu hadir dalam kehahorasan ini, Kristus datang dan dia mengajarkan kasih yang tulus. Dan inilah yang omma na dipasahat di tonga-tonga ni nguluna laho pasarhon barita holong ni rohai Kristus mengangkat manjau akasisian. Di jauh makasisianna diajari dipodai. Nian dalam proses pendidikan ini nunga di ida jolmai dada holan sisiani na mangida, dada holan sisiani na manangihon ajar nasian tuhatai dohot doaka natorop manang di dia Yesus maringanan saya dipasahat di mana do barita las ni rohai barita hamu baun ni rohai asa marhamu baun ni roha alani lahu mendapatkan hasesani dosa tidak selesai hanya bertobat amuba mau ampun mau jora, tidak, harus berubah, tinggalkan kehidupan yang lama masuk kehidupan yang baru. Ndak selesai alani molotung tai saya tadok au porsia di bata ama au porsia di Yesus Kristus au porsia di ton di perbadia dung sidungi tong do martubuk marbadai kita tong do petata ya kena roa, tidak ada gunanya mang. Yakinlah, percayalah, karena Yesus madok di turpuk tahun jala bari tahun marhite hite guarna hamu baun ni roha mangalap hasesaan ni dosa, titik, tidak bisa ditambah-tambahi. Itu tegas, itu yang disampaikan. Alani ketika sisiani rap dohot nasida, rap dohot Yesus mengajar, menerima pengajaran, kurang dotong hamu baun di sisiani alai ketika harus berhadapan dengan gelombang. Banyak murid yang takut, banyak orang percaya yang takut. Ida hamuma baru do petapes tahun parningotan hamamate ni Tuhan Yesus, iya kan? Di tikina tak moldak boto moloso di payutiut hamu di ulon nahohomi di pajojor do disi, ya, di pajojor sangat pekas di pabotohon. Songo dia Yesus manon na porsuk, songo dia Yesus ditijuri, songo dia Yesus dipastap, songo dia Yesus ditinggalhon, songo dia Yesus dihianati, songo dia Yesus wah manaon na porsuk, dan semua itu adalah ulaun ni hajol maun nagub dosai ulam mumai rabdot ulauku. Karena apa? Ho rabdo ho tau pasti do jut manggabusi donganmu, ya kan, mandang gurur donganmu, dia kana sosi tekong kan, betul kan? Martudu majo isena sohea marhosom tudonganna kita na pungudison ada? Ndak ada. Kita ini adalah orang-orang yang penuh dengan dosa, tapi dikasihi Tuhan. Itu luar biasanya. Luar biasa itu. Makanya jod tangiang ni hamalimoni, sapaan hamalimoni, damai ni debatana sumurung sian salut roha. Kan sebetulnya nggak masuk akal kan? Dan terjalo akal ni portibion holong ni tuhatai. Nggak bisa itu. Tapi itu yang luar biasa. Alani di dogma di dia ma aka nah majalo asini roai tagan rabdo Yesus lari semua berondok mandau-dau do nasida. Lalu Yesus mati tapi dia bangkit. Sampai di sana juga masih banyak yang nggak ingat hatani Tuhan Yesus. Itu asa molo boru-boru nalau tu udiani tarsonggot donasi dan biar dari punasi do dang Yesus iri pura begu tarsongon itu nang kita lak bata pe itu asa biar kita tu udian kan molo borngin indah tuh apa isi do indah kan lari tunggang langgang. Mereka banyak yang melupakan
firman Tuhan banyak yang melupakan. Dan diingat nasida Yesus di hari patuluhon. Itu asa Yesus bangkit sian hamatian, lalu untuk memberikan rasa aman dan nyaman tu akasi siani yang penuh dengan keraguan-raguan, benarkah ini Mesias, benarkah ini anak Allah, benarkah ini Tuhan, maka Yesus harus mempertunjukkan dirinya tu aka sisiani muse. Itu terpukon dibuha mamuse rohana dungi tarsonggot mana sida ido tutu ibana do HP akadongan sampai di sana. Apakah selesai? Yesus hanya menunjukkan dirinya bahwa nunga sai bana manulahon uloni nunga dipabotoni bana holong naso halopoani naso marlauki dunga ditaluhoni bana hamatiani selesai do daung ikon tuntas do alani dipatuduhon matu sisiani dibuha rohana sida sude pengajaran ni marhite ton di parbadia gabe buha marohana sida diboto nasida na Yesus doi dalam tentu dalam setiap perjumpaan dengan Yesus harus ada sesuatu yang baru. Apa itu? Perintah. Hati dakon mai. Hamudo maka tidak koni. Hodo maka tidak koni. Dalam setiap ibadah kita dung mulak hita sian parmingguan on ikon adong sana hai baruon di tonga-tonga ningolutta bahwa nunga ta jalo hasesan di dosa nunga ta jalo holong nasihat tuani alani hati dakoni bari tahoni tanggal hon sude topeng mi. Betul? Setuju? Ya. Itu. Lalu ada membenlas ni roha di pasu-pasu tu hatta itu asa ganuk perjumpaan tadi tonga-tonga ibadah kita menerima berkat sukacita. Hubuka di dalam berbagai kamus mulak nasida merlas ni roha hubuka sian bahasa. Oh ternyata ada satu hal yang pesan terakhir dari Turbukon Ima dalam kamus besar bahasa Indonesia disebut kalau diterjemahkan secara harfiah murid-murid legah dan bersukacita. Dung majalo pasu-pasu. Apa arti legah? Lega itu mungkin ada kalau terhadap satu tempat itu masih lapang. Tapi sesitongna naneng dohonena lega ima surat dosautik dison yaitu hatinya senang, tentram dan tidak gelisah. Itu. Jadi orang-orang yang terberkati adalah orang-orang yang tentram dan tidak gelisah dan jauh sian akatahi tahinajat. Alani mulak mahitanon di bagasan sukacita, kelegaan, laos taboto maulot taima hati dakoni. Jala babotohon tu sudah akan atorop. Tidak selesai hanya perkataan bertobat. Alaikon adong hamu baon. Sebelum ajal menjemput kita. Eporus S.A.E. Nababan menuliskan bukunya selagi masih siang. Selagi masih ada kesempatan. Marhamu baum maita. Jala hana naik di Yesus tu banua gicang. Dang nana mana di kok kita. Alani diro mian mahamu disonjok. Tinggallah di sini. Di bagas joro mahamu memuji-muji. Dungi leonokku mahamu musian non. Tondi parbadia. Tondi panuturi. Tondi pangajari. Tondi ni debata. Tokinai pesta honot tamai. Imana mangguhi hamu. Atau tondi mahamu. Hurianan yasian ni Tuhan Yesus. Ulama uloni. Bari tahun mai. Tu sisi ni tanon. Di bagasan lasini roha. Mulak mahamon non. Jalah marhamu baon.
berhenti, stop menggunakan topeng. Gak ada gunanya. Amin. Yesus mulai ate dia sini roham. Nah saya toktong mandongani hami. Yesus nang naik tu banua gicang. Panaik kon hapor siaun nami. Ala di tadi kokodo pasu-pasum. Ido nama ben hiras seni roha di hami. Pasauton ulaun napi nasatmo. Atong asi roham pargogoi sude naposom pargogoi sude akan apor sea. Asa mangol di bagasan hasit tongan ni hatami. Dao biar, dao si palecen. Amang asi maroham. Sesa dosa nami nagudangi. Atong saya saut mah lomo ni roham. Amin. Marin di baita laos tapapunguma pilihan tak. Maita jom-jom. Tapa sahat pilihan na tapa bungon tu adupan ni dibata martang yang mahita. Ali dibata manami na di banua gicang hodo haruan ni salut silun na dinggan dot na sauli basa na maulitus. Upa saat hami masyan na nilen mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na hukus di julum. Pasu-pasu mai jalara moti yang sahu parasia kami pilihanon. Pati bulhon na rajon mu di tonga-tonga ni huriam dot di porti bion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadah hami godang ni silin lon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Malay Tuhan di bata para gugona suatu dosan, saya para gugoi mahami maka pursaya anak muna sasadai, si pangulu kami, nama naik tu surgo, asahu parwau kami, roha banwa gicang, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanamina di banwa gicang, hodo Ali amanamina di banwa gicang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma harazonmu, saya saut malomoni roham di banwa tongaon songona di banwa gicang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu yang di bata-bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata-baho. Disodakon Tuhan di bata-baho hina tuho jala sima rohana midaho. Didopakon Tuhan di bata-baho hina tuho jala di pasaor hon madamena tu todi munabi. Amin. Amin. Huria nih Tuhan Yesus, selamat merayakan hari Hana naik nih Tuhan Yesus. Kami jajaran pelayan partohonan di Dohot Naso Partohonan di Huriata HKBP Kebayoran Baruan pasahaton tabi dot horas-horas nami Tuhamuna sudi ruas nih Huria na adong dison songoni nang di tongan di bagas manang di dia petahe hamu na bui terhubung di hami melalui ibadah streamingan dami madi hamu asi marohani Tuhan di hamu horas mah ita sudina